See, I don't know you at all. Salve, salve galera. Hoje é dia de gravar vídeo. Vou estar levando uma moto hoje para lavação. Já faz um bom tempo que eu não lavo ela, não tive mais tempo para estar lavando em casa, tá passando um paninho. Vou estar levando ali no continente, na Rota Moto Wash. Os caras lavam com vapor, certo? Vou estar levando lá hoje para conferir o serviço deles e ver se realmente faz a diferença. Pra ver que o retrovisor aqui tá bem empoeirado, com gordura. As rodas também estão bem sujas, enfim, né? Vamos dar um trato hoje, valeu? Segue aí. But I'm bout it, if you bout it. Don't give a fuck if you're involved. Cause I'm bout it, if you bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor, but honestly I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm bout it, if you bout it, yeah. My head has been spinning, I might need a minute. I've been dying to kick it, so just come with if you with it. And this game that we're playing, you want me but won't say it. If I told you I'm leaving, you would be so devastated. Oh, and I don't want no bullshit excuse, like you ain't got no time for me, as if that shit was true. Just tell me how it is, how you want it. If you're down, want a summit, I got plans and you're one of them. Not trying to pretend. See, I don't know you at all, but I'm bout it, if you bout it. Don't give a fuck if you're involved. Cause I'm bout it, if you bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor, but honestly I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm bout it, if you bout it, yeah. Hold up, did you really think I'm bad at it? Say she wanna leave, but it's way too crowded. But I'll lie with you, I'm playing games, I ain't trying to lose. And if I take you back, I'ma kiss your neck. I could be your now, I could be your next. I could be the one to relieve your stress. And we talk about sex, she unzip that dress. Bless, maybe one day I could take it. Give it to me, cause I'm tired of waiting. I'm like the latest, #1 play on your playlist. Don't trip if these other girls play it. And I don't like to fight, you're the type that I'd like to wife. Guy feeling like life is nice, at the movies eating Mike and Ike's. And if the price is right, then I guess I'm bout it. See, I don't know you at all, but I'm bout, I'll see you later. So I'm bout it, if you bout it, yeah. Hold up, did you really think I'm bad at it? Say she wanna leave, but it's way too crowded. But I'll vibe with you, I'm playing games, I ain't trying to lose. And if I take you back, I'ma kiss your neck. I could be your now, I could be your next. I could be the one to relieve your stress. And we talk about sex, she unzip that dress. Bless, maybe one day I could take it. Give it to me, cause I'm tired of waiting. I'm like the latest, #1 play on your playlist. Don't trip if these other girls play it. And I don't like to fight, you're the type that I'd like to wife. Guy feeling like life is nice, at the movies eating Mike and Ike's. And if the price is right, then I guess I'm bout it. See, Yeah. I don't know you at all, but I'm bout it, if you bout it. Don't give a fuck if you're involved. Cause I'm bout it, if you bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor, but honestly I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later. So I'm bout it, if you bout it, yeah. Champagne for breakfast, first things first, never put you second. Girl, don't be stressing, I forgot to mention I'm bad about it, don't be offended. I fucks with you cause you're down to earth. Got an ounce of perp if you're down to burn. You got a plan and you're still in school, or you got a man but that shit is cool, right? And if you like, you can stay for the night. Don't stay for the love, don't stay for the life. Know my name, then say it to me twice. Let me hear that shit, let me see that shit. You could be the one if you wanted to, or you got games, you could keep that shit. Girl, come and let me know what you wanna do. Be who you wanna be, I will not blame you. Do what you wanna do, don't wanna play you. If you would come with me, then I would take you anywhere you want to go. Yeah. Even if you're looking for the one,
and I couldn't be him, you'd be sure to see in that I won't just go and take home anyone. I'm about you, girl. See, I don't know you at all, but I'm bout it. If you bout it, don't give a fuck if you're involved, 'cause I'm bout it. If you bout it, yeah. Don't act like you are doing a favor, but honestly I swear you're my savior, girl. And I don't know if I'll see you later, so I'm bout it. If you bout it, yeah. Fala galera, tô retornando com um vídeo aqui. Infelizmente a câmera acabou a bateria, eu deixei gravando. A lavagem demora aproximadamente 1h30. Então aqui eu já cheguei em casa aqui agora, né? Dá pra ver o resultado, certo? A lavação com vapor mesmo me surpreendeu bastante. A moto fica muito limpa. Tiram todas as gorduras, mesmo graxa, velha, entendeu? Aqueles resíduos que ficam, então ó, a moto fica muito limpa, a lavação dos caras é top. Depois eles aplicam uma cera também 3M de carnaúba na moto inteira, nas partes plásticas também, pra galera que acha que cera mancha de branco, não, só aquelas ceras vagabundas, né? Então de carnaúba realmente é pra plástico também, galera. Então ficou muito boa a moto. A parte preta aqui, ó, dá pra se espelhar aí, ó, dá pra ter uma noção, entendeu? De como a cera é boa, galera, ó. Tá vendo o reflexo aqui da moto, tá o reflexo aqui filmando agora com o celular, ok? A moto ficou super limpa mesmo, recomendo demais. O guidão também tava todo sujo, todo preto, ficou bem limpinho, certo? Todos os detalhezinhos, todos limpos, nada fugiu do controle de qualidade. Aplicaram cera também no tanque, dá pra ver o reflexo também bem nítido, certo? Com brilho, ficou realmente muito brilhoso, bem protegido, a tampa também, um acabamento, certo? Bem feito mesmo, nenhum detalhe, nenhuma gotinha de óleo nessa região. Essa região aqui é onde sempre respinga um pouco aqui da corrente, né, da graxa. Então ó, bem limpinho, certo? Aqui já é mancha mesmo, que já respingou agora porque eles já fizeram uma lubrificação nova, então sempre vai respingar um pouco, correto? Mas muito boa mesmo, a moto ficou muito boa, muito bem acabado. A roda traseira também estava bem fosca, bastante sujeira. Eu já aproveitei para tirar aqueles apliques laranja, aquele detalhe que vem tanto na roda dianteira quanto na roda traseira, porque eu não acho muito legal. Aquilo ali também vai sujando também, então já deixei ela toda pretinha. No caso aqui, ele queria aplicar para mim que ele tem lá um lubrificante naval. Ele disse que é muito bom, eu deixei para a próxima vez, próxima lavação eu vou aplicar. Como eu tinha comprado o motor C4, eu aproveitei já para passar o C4 na corrente para mim até fazer um teste, correto? Em todas as outras partes plásticas aqui da moto, como esse protetor e a rabeta, eles aplicam um WD-40, também protege super bem, deixando a moto com o visual totalmente renovado, parece que saiu nova de fábrica mesmo, entendeu? Aí ó, no detalhe a moto brilhando demais mesmo, gostei muito da lavação. Desde quando eu tinha pego a moto em novembro, apenas tinha lavado aqui na minha garagem, aqui que não tem muito espaço, então só com paninho mesmo e um balde, sendo que lava-jato eu não gosto, porque os caras jogam uma pressão muito alta d'água e também água fria, então pode entrar em alguma parte elétrica ali e tá danificando a moto, correto? Aí ó, ficou muito boa a moto.